Halo, horas, selamat pagi Portibi. Boha do kabar, sehat do kan? Jadi molo pagi on naeng patuduhononku sada video. Jadi on sada video tentang adong sada ina ningon ma. Olo do hurasa talu on anggo Nai Malvinas lewat do on. Nai Malvinas, Merry Sinaga, Togel Sitorus anggo on lewat do on. Ala on alami do on. Beta, rap mamereng hita. Amang, na dipaninggal komi dia. Tu dia ma olo luatku damang. Inna kan, keluar. Au nga dapot au. Memang ikhlas on ma. Inna na tua-tua do ma. Amang, ibana songon hamu do amang. Ra tu dolok tu toru au do on. Jotjot do au marbadai do on. Inna aha. Angka na denggan i ma. Amang, i ma na so tarlupahon au. Inna. Tu dia ma olo luatku da. Inna tong. Au nga aluk ma, au nga matua be. Ya, pola harengot on be, dakdanak i ma pikiri. Ganjang ai ma. Iya, iya. Julu-julu na i ma. Julu-julu na didokkon. Langsung ko hara. Nasing be hatam. Dok do julu-julu na i. Asal ro sian luar i pintor i julu. Jala i do mangke ya. Ro do amang tek sian kode daripada manutup pintu, anggo pintu ni jendela na on ndang hea tutup. Pintu dibuka do tong. Buka pintu. Coba. Aduh, hebat. Inna tong kan, memang nga bodo ya tong. Jadi cukup kok. Oh, ndang negatif tong, ndang negatif. Ndang negatif tong, tong. Iya. Julu-julu. Hau-hau no. Jadi ro ma muse tong no. Bolo-bolo ni nanai. Unga-unga. Ah, la, pola ma i bobong. Lai mana mangalului julu kau. Tetapi bertahan pada Tuhan. Karena bertahan pada Tuhan. Julu-julu si padu moi do i. Untuk bertahan pada Tuhan. Aduh, tahe ma. Alu dia memeke lau. Ai, mata. Mas Aulung, jadi, mana tong muse. Amang, unga dapot unga, ah. Inna, mardemban ma jo, mardemban. Hape kan dongan on serius ia kan, Mas. Unga, atupi jo demban i. Pele jo tompung isi do, opat ari nai on, inna. Ia tupi. Nanak ma demban. Ai anggo pining. Tong ia dukon, ia dukon. Ama naik dulu jo imana tu. Ai anggo pining. Pining, pining dulu lu ate. Iya, pining lah to. Iya to. Pasti. Pasangan ma. Marga Situmorang. Ah, tahe ma. Lucu na i ma. Sude do salah-salah. Main molo dia hau. Harus percaya dengan Luar biasa. Luar biasa. Wonderful, wonderful. Ha? Jadi i ma. Jadi salah satu keunikan sian ina-ina ni halak Batak on memang jarang do terjadi on. Biasana molo na marlawak i kan ama-ama. On ina-ina. Alai memang salut do. Salut. Luar biasa. Maju terus inang. Salam kenal, sian au, Parbellak, sama-sama parlawak hita.